Ya ampun. Waduh, adiknya nangis batuk pilek ini teman-teman. Coba kita bersihkan ya. Ya udah, ibu obatin ya nak ya. Ibu obatin sayang. Sebelum lanjut, jangan lupa klik like, berlangganan gratis dengan tekan tombol subscribe dan bunyikan lonceng di sampingnya. Yuk belajar po ame-ame ya. Ayo deh ya. Kakak ajari adiknya po ame-ame. Hanum udah bisa Hanum. Po ame-ame, belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, malam mimi susu. Pintar. Po ame-ame, belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, malam mimi susu. Kakak, ibu mau berangkat kerja dulu ya. Kakak jagain Ade Hanum sama Hanin di rumah ya. Udah selesai saatnya kerja. Oh iya, pamitan sama anak-anak dulu. Kak, ibu pergi dulu ya. Salim dulu, ibu kerja ya. Adek dijaga di rumah ya Hanin, Hanum. Oh Hanum. Nah, dadah, assalamualaikum. Salam. 2 hours later. Wah, udah sore nih, udah jamnya pulang. Assalamualaikum. Aduh, kakak, Hanum, Hanin, ibu udah pulang. Oh iya, tadi ibu beli es krim loh. Iya. Iya, beli. Oh, lollipop. Aduh, jatuh saya hati-hati. A few moments later. Ya ampun. Waduh, adiknya nangis batuk pilek ini teman-teman. Badannya udah panas ini teman-teman. Adik batuk pilek. Aduh, gimana ini ya? Sayang. Ya udah, minum obat dulu ya. Minum obat ya. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Nah, udah nggak sakit lagi kok, batuknya sebentar lagi sembuh ya.